Bentar, guys. Halo guys, selamat datang di channel YouTube gue yaitu Back Gaming. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang gue akan bermain game yaitu Extreme Motor Because, dan gue akan bermain sendirian dah. Dan gue langsung aja masuk ke garage atau garasi ya. Tempat garasi aja guys ya. Sini dong.
asik. Ganti motor ya, ganti motor dulu guys ya. Motor 2016 nice, 2016 bagus, 2016.
Kalian tahu kan apa yang pertama video aku upload motor eh ya motor itu loh, Extreme Motor Because itu kan, ya itu apalah. Nah itu kan aku buat video itu. Nah selanjutnya itu part ya ini, sebelumnya aku belum buat part selanjutnya, part 2 gitu loh. Nah jadi aku buat part selanjutnya ini. Nah pas aku apa mau masuk itu kok udah berubah jadi motor gua ini ada banyak gitu loh. Baru masuk, nah tiba-tiba kok apa gitu loh, gak ganti motor kayak gini lah apalah. Tapi gak apalah, bagus ini motor gua, jadi bagus dan wah, pelat motornya ini bagus juga nih. Terus ininya itu apa, kayak apa gitu loh, Brembo ngono loh, Bremboan yang malah salah apa lah ini. Nah itu, tapi apa bisa buat charging nggak salah sih. Ya udah, lanjut aja. Lanjut aja, kesuwen. Balap waduh, api ya. Pas nambah
terserah asal atau enggak. Oke, mungkin ya apa namanya kita
motor ke 25.